tervist, oleme jõudnud siia Aiandi The Place'i. Ja siis uurime siin, kuidas läheb siin elu ja elustiil. Ja mis siin tehakse, ei tea tõesti, aga uurime välja. Siin on meie külalad tatikate punker. Ja. No, mitte just kõige tervem, aga ikkagi ajab asja ära. No, küll ära parandab. Ja oleme liigume mujale. Siin on meie Place'i liivakaist, kus on ikka väga palju liiva ja väga palju tatikeid mahub sisse siia. Ja lähme uurime asju, mis siin tegutsed, mis tegutsetakse siin sees. Ja noh, lähme uurime asju. Nadalis palju, kõik läheb. Lähme nüüd, siin on pingid, kaks pinki ilusat. Ja saad mugavalt istuda. Aga ei ole hullu. Lähme nüüd, siin on juba kiik, kus on kiigutakse, suitsitakse, lauldakse. Tere, oleme jõudnud siia mänguväljakule, kuri kuulus mänguväljak. Siin on erinevaid kohti ja liumägi kiik, kaks kiiku isegi, oss, hippi, kõik on olemas. Noh, lähme vaatama. Ja jõudme sa filmid siin. Noh, nii julpelt ütlebki. Ütled, jah? Ahoi! No, lähme edasi. No, praegs. Lähme vaatame siin üles. Aga mis firmas on? Uti tee. No, päris kvints värk. Me jõudnud siia sama kõrvale jalgpalliplatsile. Kolme eest ka siin mängivad, me vaatame. Olen saanud jalgpalli tasuta. Ja siit ka Aiandi tee elulugu lõpeb. See on meie Place'i liivakast, kus ka lapsed väga tihedalt mängivad. Liivakast on tavaliselt ääreni täis, ei mahu rohkem neid tätikaid siia sisse, aga lähme uurime asja. Noh, paisa, kuidas läheb?